Selamat Hari Pasta Marihita Salutna. Selamat Hari Pesta. Huria ni haolongan ni Tuhan Yesus Kristus. Sadarion ima pesta paduaon parningotan hari hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Pesta paduaonon pabotohon tuhita. Yesus do silam hasangapon ni debata. Pestaon diasuton huria. Marhite seksi ama dot seksi perempuan di sodangan di tema Allah hadir menyelamatkan keluarga. Sian Matius sada ayat 20 sada saat 24. Di tengah huriaon nang pe marasing latar belakang tabe arawat tabe sada dohita di bagasan Kristus rap pamatangna. Sadarion acarata di Patupa memakai kebersamaan suku Simalungun dot Jawa. Nuaeng mongot mahita tu parsawaran abadia tu debata, tasoba jalat tapuji maguarna, Roma hita tu adopanna mardongan puji-pujian, mared de mahita. Marhite-hite guarni debata ama, dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot guarni toddi parbadia, na tumo palangit dot tanoon. Amen. Bangso na mardalani di bagasan haholoman, marnida sada panodang na bolon, picardo sada panodang di akan na mangingani tano linggoman ni amatean. Haleluya. Haleluya.
martangiang mahita. Ale amanami, amani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Na tubuh di huta Betlehem, sai pinuji maguarmu nabadiai, ala naung ditikir ho hami bangsom. Ditogu-togu ho do hami sian hauloman Tuha tiuron. Jala di padomu ho do hami na holang siakko, gabe saur musedo ho. Gok halalas ni roha do hami ala nii, sai jalo maha molitaon ni roha nami, naung tinopotmu marite hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hundul maita. Marende maita. Tatangihon mapatik di debata di pesta Natal padua onon. Iman tersurat di 2 Korintus 4 ayat onom. Ae debata nama dokor masih nondang hati roni sian haolomani. Ibana do patiurhon rohanami. Pabicar pabinotoan disangap ni debata. Na di bagasan bohi ni Kristusi. Ima saatna atong rap maita mangido gogos siat tuata lau mangulaon na hobar tu patik nai. Ale Tuan debata sai pargugoi mahami mangulaon na hobar tu patik mi. Amen. Marende mahita. Tatopop tima dosata diadaupan di debata martangiang mahita. Ale Tuan debata par gogur nasohat turusan jala ama parasi roha. Dang lomoro hamida hamatean ni pardosa mulak manian parjati tumadikon dalanna asa mangulu ibana. Ido dipangido roham. Alani i umbahin nahu pangido hami, saya sundati matoru-torum asa unang mangunai betu hami. Saya sesa sude dosa nami,
asa mangulu hami di bagasan asini roham. Saya pargugoi mahami asa margugu hami marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuasesa ni dosa. Satokit do hutadikon ho alai papungokku maho muse marite hite akka asini roha godang. Tagan diparpiar ni murukku tabunihon bohiku satokin marudopon ho. Alai marite hite dengan basa salin liling na asyaku ho. Nina Jehovah si palua ho. Asangapon ma di bata di jabana di gijang. Amen. Undul maita. Marende maita. Tabegema ligu parjolo daud liturgi paduahon. Debata papatarhon holong ni rohana tu portibion sahat tu tikion tung so adong do gulmit ni ngolu ni jolma naso di bagasan pangat toyona alani tama dohita mangede hossa. Salmen siaplono mayak sada saat tutolu. Endehon hamuma sada ende nembaru di Jahoba. Endehon ma Jahoba alisandok tanoon. Endehon hamuma Jahoba, puji hamuma guarna, beritahon hamuma hatuona ganupari. Pajojor hamuma di tonga-tonga ni akka perbegu hameleon nai. Di tonga-tonga ni saluhut bangso halongangan akan nabinahin nai. Pesalmen 36 ayat 4 sahatu onom. Aina timbul do Jahoba, jalatama situtu pujion. Nasokal do ibana mengatasi sude aka debata. Ai aji-ajian do sude debata ni aka bangso. Alai anggo Jahoba nong manjadihon aka langit. Hatongamon dot hamuliaon di jolona. Hagogoon dot hinaule masa di bagasan habadionai. Pesalmen 36 itu dohot sia. Kamu ale akad margani akka bangso sailehon hamuma hamuliao dohot hagogoot tu Jahoba. Lehon hamuma tu Jahoba hamuliao nai goarna buan hamuma si lehon non nungi masuk mahamu tu bagasan akka aramana. Marsoba mahamu tu Jahoba marpakeana marhadohoan akka hitirma maradopon ibana ale isini sandok tanoon. Pesalmen 36 ayat 10 sahatu 10 sada. Pabuah-buah hamuma di tonga-tonga ni akka parbegu, Jahoba doraja, hotma atong portibion, dang tagamon humordit, uhumona masogot, aka bangso di
banggasan hati goran, marlas nirohama disi akal langit, jalan marolop-olop tanoon, marharsak-harsak malaut, ro diisina. Psalmen 36 ayat 12 satu 10 tolu. Marulop-olop ma akaladang rodi nasa nadisi, marulop-olop ma disi sude akahau ditombak. Di jolo ni Jahoba ay nungaro ibana manguhub kanoon. Uhumon nama liat portibion di bagasan hati goran, nang akabangso di bagasan hasit tonganna. Dina marlas ni roha hita ditikion Allah hatutubu ni Yesus. Pangiton hita hasatia do debata dijanjina ido nau di tangan ni panurirang dan tupor. Yesaya sia ayat 2 saat tolu. Nunga di patorop ho bangsoi, nunga di padiri ho di imada, alalas niroha na bolon. Marlas niroha nasida di joloni bohim, songon las niroha di gotilon. Songon parolop-olopon dina marbagi taban-taban. Ainenga di pogolhon ho augana ampe tu ibana, dohot batahi, di abarana dohot lingsing-lingsing nina mangadu ibana. Songon uju di ari Midian. Ya, sia ayat 4. Ay masok-sok dosogot nasa senjata ni persenjata dihatur-tutar ditotongan rodi ulus namar sapu mudar gabe sibanganon ni api. Yesaya Petu abarana Yesaya 9 ayat 5. Ainunga tubuh dihita sada poso-poso, dilehon tuhita sada anak papetu abarana dosogot harajaon. Jala bayanonna do goarna sifat tahi halongangan. Si ulu balang ni debata ama saleling ni lelengna rajani hadameon. Yesaya 9 ayat 6. Bahen hagaganda ni harajaon dohot hadameon naso marujung di habangsa ni si Daud dohot ni harajaon nai parhoton dohot patoguhon marhite-hite patik dohot hatigoran olat nion ro di saleleng-lelengna hamuruhon ni Jehopa jebaut patupahon songoni. Yesaya sia ayat pitu. Nunga ditongos Tuhani sada hata tu si Jakob, jala nunga songgop tu Israel. Titus bidu 2 ayat 10 sada. Enunga tarida asini rohan ni debata, sibahin haluani salut jolma. Di hasyanganon. Titus 2 ayat 10 dohot 14. Laos diajar dohita pai mai mahon hato natahirimi doh tapapatar hasangapon di debata nabalgai dohot Kristus Yesus sipaluai. Adileho do dirina mo paphita aset tubuh kita sian nasa hajahaton. Asa urasona dirina bangso naung ibana punasana. Naolo marapaduton akaulaun nadenggan.
Tapai gema liturgi patoluhon. Goklas ni roha do portibion, songoninang akka pulo, masih paboan do akka natinopa ni debata, asarap marsurak, jala marende, marsomba tu debata. Titus tolu ayat 4:1-7. Alai disi matarida Salmen 10 ayat 1 ayat 3. Jahoba do raja marolop-olop mata noon marlas ni rohama pulo-pulo akan nalami. Obun jala haholongon maripot ipot humaliang ibana hatigoran dohot uhub ojahan ni habangsana. Api mardalan di jolona manganhod akka alana humaliang. Pesalmen 10 ayat 4 ayat 1. Disondangi aka hilapna do portibion. Jadi lalo tanoon marnidasa. Malala do aka dolo songon pantis maradopon bohini Jahoba. Maradopon bohini Tuhani sandok tanoon. Dibaritahon aka langit do hati goranna. Jala sude aka bangso marnida hamuliaon. Pesalmen 10 ayat 7 dohot ayat 8. Ikon toruk rohas de akana tes. Pesalmen 10 ayat 7 dohot 8. Ikon toruk roha sogot sude akasi sombaon aji-ajian akana puji-puji dirina mida gana-ganaan ikon marsomba tu ibana do sude akka debata sileban di begesion doi. Jadi marlas ni rohama marolop-olop ma akka boru ni juda alani panghuhummu ale Jahoba. Pesalmen 97 ayat sia sampai 10. Aihodo ale Jahoba na tumumbul. Kumonggom sandok tanoon tumumbul situtu do ho sia nasa debata sileban. Hamu ale akka nama kaholongi Jahoba. Sagigyo kamu ma najat ibana do siramu tilitondini akka nasinani na. Saya paluam ma do nasida siat tangan ni perjahat. Pesalmen 10 ayat 11 sampai 12. Saya tersubuh do hati rondi partigor jalalas ni roha do di akana ujur marroha. Marlas ni roha mahamu ale akka partigor di bagasa Jahoba jala puji hamu ma warna nabadiai. Titus tolu ayat 4:1-7. Alai disi matarida habasaon ni dohot habasaron ni debata si paluahita. Dada ala ni ulaota hatigoran umbahen na di palua ibana hita. Tungsian asini rohana do marhite-hite pandidion pangulaihon tubu dohot marhite tondi parbadia napai mbaruhoni. Naung niusehon nai tu hita buas marhite-hite Yesus Kristus. Si
palua hita asagabe tigor hita binahin niasini rohana jala sitean hanguluan saleleng-lelengna mangihutton pakirimoni. Hatani debata turpuk epistel di hari pesta Natal paduaon sedarion, imana tersurat di Pesalmen 145 ayat 8 di ayat 10 tolu. Partaluk jala para siroha do Jahoba, labat do ibana tarimas jala pardengkat basa bolon. Pardenggan basa do Jahoba di saluhutna, jala dilinggom asini rohana do jadi-jadian nasudena. Mandok mauliate masude jadi jadian mutuho ale Jahoba, jala dipuji akan niasian mudoho. Dibari tahun nasida do hamulyaon ni harajaonmu, jala diparhatop-hatop nasida hagogonmu nasumurungi. Lau pabotoho tu jolma manusia akka hagugonai, dohot hamuliaon ni harajaon na sangapi. Harajaon ro disude akka saleleng-lelengna do harajaonmu, jala pagunggunmu ro disude akka sudut. Ima saatna martua doakan na tumangion hatani debata jalan nau peopsa. Amen. Arende maita los jojong maita. Tidakon maha porseao tai songon naina tidakon di dongata sa porseao di sadok portibion rap maita mandok hau porsea di debata Jahoba ido ama pargugun na suatu dosan na tumo palangit do tano hau porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tinubuon ni si Maria, na gabi-gabiat siya todi parbadia, adorang suabubuan. Ido tuata, na tumaon na bernit, di panguman ni silatus. Nama te tarpajar do ibana di hau pinorsilang, na tuat tubang turu dung ditanom. Na mula mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lahutul siamun di bata Jahoba. Amanai paruguna suatu dusani disima ibana paima mulak sogot tutanoon mangumi alat na mangulu dot namate hau persea ditodi perbadia jala adong sada huria nabadia huria topan niala Kristen akan nabadia dot ya sisani dosa dot ya tai namandok mulak mangulu dosogot daging nihalak nau mate dot yang luan nasora sudah. Amin. Udul maita.
KBG ma liturgi paupaton. Rodo tuhata manolukon rumang hajol maun. Tubuh di bara ni pinahan di borhos peak di panggagatan patuduhon holong ni rohana tu sude jolma tama mahita mambuan pelean tu adopanna. Lukas 2 ayat 1 opat. Dungi Roma ujui parentasian Kaisar Agustus. Ikon suratan na sojolma di gonggomanna. Pamilangon parjolumai uju digonggomi si Kirenius Tanusira. Jadi borhat masa sude asa disurati ganup tu bonani pinasana. Borhat manang si Joseph nasian Galilea, sian Nasaret nakok tuluat Judea. Tuhuta ni si Daud na margoar Bethlehem. Ala sian koparan jala margani si Daud ibana. Lukas 2 ayat 5 sampai 8. Pasuraton dirina rap dohot sima. Ini gabe-gabean. Jadi dina di sini nasida. Gokma ari ini hangolwana. Buha ibor hasma. Tubagasan pangagatan. Padong yang nana na asing di parmianan nasida. Jadi adong ma marborgin di ladang nanti. Aka parmahan mangingani pinahan nasida. Lukas 2 ayat sia 112. Jadi didapotan sada suruh-suruan manasida, jala marsinondang manas sangap dituhani humaliang nasida. Gabe mabiar situ tuma. Alai didok suruh-suruani matu nasida. Unang mabir hamu, ai hubaritan halalas ni roha godang do, hubuan to hamuna. Parsaulian ni sandok bagos nai. Ai naktu budo di hamu sabor nginon, di hutani si Daud, si paluai, ima Kristus Tuhani. On ma partinan daun di hamu, poso-poso dohot dapoton muna, na binorhos peak di panggagatan. Lukas 2 ayat 10 tolu 110. Jala topuma adong dongan disuruh-suruani torop akaparangan perbanua gijang dipuji nasida do debata madok hasangapun ma di debata ginjang dame ma di tanoon di akajol mahalomo oni. Jala dinalawi aka suruh-suruani sian nasida do pagijang masih padohan ma aka parmahani beta mahita tu Bethlehem taida mana masaon na pinabotohon ni Tuhani tuhita. Jadi hatok mana si dalau tu si gabe jupaksa si Maria do si Joseph dohot poso-posoi na peak di panggagatani. Lukas 2 ayat 10 pitu sahat 20. Asa dung diida ditarida hon nasida ma boa-boa naung dihatahon tu nasida taringot tu dakdanaki. Jadi sudena umbegasa logang bedo sialana hina tahoni aka parmahani tunasida. Ia si Maria di peopdo hatai sudena jala di pahusor-husor di bagasan rohana. Mulak do aka parmahani di pasangap jala di papuji-puji do debata ala misa suden na dinege jala na di inarasida songon naung di hatahoni tunasida. KBG ma kur sian wik tolu.
KBGMA liturgi palimahon. Nungaroto tonga-tonga ta mesiasi narade patutoruhon dirina. Manuhuk dosata dohot hagaleotta dipadenggan hita tu debata asa dapotan ngoluna manotong hita. Dijauh do hita asa mangolu di bagasan hauduhot tu debata. Yesaya 50 ayat pitu dohot ayat walu. Lehet nai di atas ni akadolok, akapat ni parbarita nauli, na patu begehon ada meon, na mamarintahon barita nauli, na patu begehon hatuaon, na mandok tusion. Debatam do bakit raja. Suara ni julma parhalmu, aka dipangiar be suarana, rap marolopolop, ai adop bohi be di idana sida, molomulak Jahoba tusion. Yesaya 52 ayat sia 110. Pangiarma suaramuna rap marolopolop mahamu, ale akapasi-pasi ni Jerusalem. Ainunga marpangulahi rohani Jahoba mida bangsona, nunga di palua Jerusalem. Nunga pola di patol-tol tanganan nabadiai, adopan ni saluhut bangso parbigu. Jadi saluhut ujung ni tanoon marnida hatuaon ni debata. Heber 2 ayat 10 sa rodi 10:2. Aibana hapatean jala permulaan ni nasanadong. Dung jolo ditogihon ni bana torop anak tuaso hangapon ni. Tamai bana permulaan ni habluon na sidei. Di pajongjok suden kan marhite-hite si taonon. Ay marharoroad siya nasada do saluhuna. Napabadiahon dohot na pinabadianay. Alani dang dihailahon ibana. Mangguar mana sida akka anggina. Ay ninna do. Barita honok ko do guar mutu akka anggiku. Di tonga-tonga ni huriaido edde honok ko ho. Heber 2 ayat 10 tolu 115. Dungi muse ibana do bahenokku hapusakku jala muse isod doahu doho dak danaki akana nilehon ni debata tuahu asa songod dak danak pertohap di mudar dohot disibuk gabe sumadro dohot ibana pertohap disi asa marhite-hite hamateani di pasohot ibana si bolisi namar huaso mabahen mate asa dipalua sasude na pinar habotohan ni biar ni roha menagam hamatean saleleng mangulu. Berdua ayat 16 saat 10 lalu. Ayat pala aka suruh-suruan di sarihon paparan isi Abrahamido. Alani iko gabe dos itu ibana tu aka anggina asa gabe para siroha ibana. Jala situan imalim. Haposan mararupon debata. Laho pasayon aka dosa ni bangsoi. Ai itat ni na umar sitaonon ibana di natarujuni. Haurupan ibana do aka natarujuni. Nang hitape dohot mahita makamuliateon hatu tubuh nisi paluai narade ibana makilala nama satu dirita dohot mangasihi hita
Jojong mahita makamuliateon holong ni rohanai, huhud manggalahi lilin, asa tuktakas sonang nai manundangi nguluta, asa mangulu di bagasan ngulu nai baru, songon na pinangido ni debata. Pinangido ma amang pendeta Robert S. Pandiangan MTH, asaro tujolo, lau pagalakon lilin, utusan Dewan de Koinonia, inang situa Marcelina Borusiregar, utusan Sian Panitia Natal, Nyonya Nenggolan Betty Borosi Mangunsong, utusan Sian Seksi Ama, Amang Peris Purba, utusan Seksi SPH, Nyonya Sintua Pasaribu, Sunarmi Borutobing, utusan Sian Lasia, Amang Sintua Jet Kamarbun. Kamu barita hok kamu ma Jesus do panodang ni portibion na sotu pamardala dina hulum na mangihuton ibana. Di sini
Tuhan, jika Engkau mengizinkan sesuatu terjadi, itu semua untuk kebaikan kami. Ada ketidakdamaian dari berbagai sisi, membuat kami harus banyak introspeksi diri. Mengapa ini terjadi? Tapi Tuhan, Engkau membuat kami menyadari bahwa itu semua karena kesalahan kami. Karenanya, dengan lilin-lilin yang kami nyalakan dan lagu yang kami nyanyikan menjadi perwakilan isi hati kami dengan sejuta harapan agar Tuhan memampukan kami menuju pertobatan, sehingga kami lebih mawas diri ke depan agar dunia yang Engkau ciptakan kembali bersinar.
Tabegema liturgi paonopon. Sai songonima pamujiku diho, saleleng ahu mangolu. Mangasahon goarmu paherbangokku matangaku tugijang. Pasalmen 63 ayat 7 sahatu siang. Molo sapala diingot rohaku ho di atas podomaku. Laus terus sabor nginai marhusari au taringot tuho. Ai hodo menjadi pangurupion di au. Jala tarbahenau marolopolop di linggoman ni akka habongmu. Sai lohot tuhodo rohaku. Sai ditiup tanganmu siamun ni ido au. Psalmen 140 ayat 1 tulu. Haleluya. Endehon hamuma di Jehovah sada ende naim baru. Pujian ma di bagasan luhutna di akka nani asianna. Malasni roh hamahamu Israel mida situpa ibana. Marolop-olop ma akka anak ni sian mida raja nasidai. Ikon pujon nasida ma guarna. Marhaliang arbab mardongan sordam. Dohot sarune pujion nasida ma ibana. Psalmen 140 ayat 4:1-7. Puji ibana hamu aka langit ni langitan, dohot hamu ali aka aek na di atas ni langit. Ikon pujion nasida ma guarni Jehovah ay madokon ibana jadi tartopa manasida. Jala ibana pahot akan nasida rodi saleleng-lelengna. Dibahed dosada aturan jaladang halawasa. Puji ma Jehovah hamu ale akan nasian tanoon. Aka binatang di laut rodi sude akalung. Psalmen 148 ayat 8-11. Ho ale api dohot ambolas rodi timus, haba-haba napasauton hatanai. Hamu ale kadolot dohot sude akarobean, hamu ale hau akka namar parbue rodi sude hau ares. Ho ale binatang dohot sude pahan-pahanan, akka gumolit rodi akka pidong namar habong. Hamu ale akka raja ni tanoon, dohot sude akka bangso. Hamu ale akka pangarajai rodi sude akka panghum ni tanoon. Hamu ale akka doli-doli dohot na mamar jube. Hamu ale akka na tua-tua rap dohot akka na bajar. Ikon pujian nasida maguarni Jehovah. Ay sasada guarni do na timbul. Di atas si hamu liaonai do tano on dohot akka langit. Jala ibana patimbul sada tanduk di bangsonai, bahan puji-pujian disude akan nia siana, dia aka anak ni Israel, bangso hasol hotonai, haleluya. Sunggul-sunggul di Bonginon, pesta paduaon parningotan di hatu tubuh ni Tuhan Yesus, manang Natal ama dohot ina. Guarni parpunguata sadarion, ima pesta paduaon parningotan di hatu tubuh ni Tuhan Yesus, laos perayaan Natal ni hasuton ama dohot ina.
Marinde maita, las tapasat ma peleata. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat Natal mari kita sudi akamanginang. Wilala matselas dorohatta te martopak donaki kita baik ditiki sipul marid di dongata alaera diakana asing pemusiadong dopena be kita bui songon namekel nak keningan. Pas do ya manginang, pas do songoni, mau lihat ya ma atong las do hape rohatta. Dina manggohi las ni rohatai, naeng tangi honot tama sian hata ni tuhatta, natar surat di surat na tu halak hebir, di bidusada, di ayat sada sahat ro di ayat 4. Di bagasan odolan Yesus do silam hasangapon ni debata. Yesus cahaya kemuliaan Allah.
hujahama dihita. Jujut jala ragam na julu pabahin ni debata makulingi akka amai marhiti-hiti akka panurirangi. Alai diaka na parpudion dipakulingi do hita marhiti sian anahi. Ibana do dipabakit gabe sitean parluhutani. Jala marhiti-hiti ibana do ditoppa akka hasiangani. Silam ni hasangapon na do suman ni hadirion na do ibana. Jala diusung do parluhutani marhiti-hiti hatana na marhagugo oni. Jala dung dipatupa ibana hayason sian akka dosa. Hudul do ibana tusiamun ni hatongamon na digijangi. Songo surung ni guarna na tinian nai na mengatasi akka suru-suruan. Songo nido surung ni hasangapon na martibakon nasida. Olat ni ido sahatna. Dia muna akka amang inang molot las nak kirohatta sudi aupe merenung daw satokin naking satabia kamang alat tupuro tu parningotakku di 42 tahun nasalpu berarti tahu sedia menuaing itu molo 42 tahun nasalpu ditiki ima au mulai makubasi di tongani huria masa Natal songonodang buibe marsuara au mulai tanggal 24 Borngin 25 tu 26 habis suara puasa ala sebulan manipat di Padang Sidimpuan kota natatadda waktu masih kota administratif tulu garejatta di sini sadahuria ale tulu garejatta belga sudi marnatal akka lunggu pe marnatal akka pungua marnatal sedemikian rupa mulai sian awal Desember alai puncak nai manot naking tanggal 24 Desember 25 26 tang bubiau marsuara puasa taringoti ala pas nakingan ditiki pagalak lilini setabiak kamang torsongon sepu asom kuhilalai son naking bah ahadu naingi sutung masa songon na juluin narohakku ale mauliatima udorguk aik las saotik ngasongon na denggambe mula ma las rohakku songol las ni rohatai akka amanginang alani di bagasa tikyon tabba mamuselas ni roha ala ditaringoti adong silam itadahamu do tehe silam akainang amang dak tiga werana manada silam mate ya molo dibahas Indonesia nak tercahaya do rupani dibaen alai silam somalna ya molo adong songona gelap di embunan ya di gijang topu marung sak dengan songoni bercahaya imana di gor silam cahaya kilat yang begitu cepat jala iman waing dipakai jala imana naing pakusur kusorota jala imana naing renuk konota nuaing akka amang inang di tonga-tongani nguluta di masa Natal nuaingon di namar pesta hita ra anggo hita di son boido konota songonna tenang do las dorohatta alai ra sudido kita memonitor bahwa di gudang inganan di berbagai tempat gudang do na merasakan kegelapan dalam arti na sebenarnya karena tidak ada listrik padam alai gumudang dang alani karena dunia terasa gelap bukan karena listrik tadi padam atau mungkin lilin tidak ada seperti yang kita katakan tadi tetapi mungkin karena harapan hidup mungkin alani situasi kebutuhan na menaik songonok somal ta guari
bersyukur ngatabigi amang inang tahun depan Januari nga dipanaik B ahdo teh guarra amang inang si jalo onniak ka si jalo upah di Jakarta. UMR mau lihat mak naik ate alai nak pesongoni gudang du petong akan mengalami nahaci ngulu jala boy do honota gudang dotong nang akka si halungut tonoton ra dengar dotok taboto natwari songgok doroha ala topudo sahala situata di MT Haryono pas manangyakon lahoborhat siak konsistori akka parhubas ibana pas mertugas martangiang itangyak ko masudi dongan naloborhat lamaddo amem ina los medebu los baina ma parborhatna akka amang inang bah topunai ninnaroha boydo hape songoni ya naeng mernatal dorohakku innai natai hape ikosaha maaun waeng turumah duka ala amangon. Seperti itulah gelapnya perasaannya amang inang di tonga-tongani ngulu na topu-topu masa. Alani boydo muncul akka pertanyaan, boydo muncul suku-sukun akka amang inang molo adong akka hakulo mensongoni tadok nakidakolan hulum alani naso adong lapu alai alani akka situasi alani akka keadaan gabi hulum Tuhan engkau di mana di dia doho Tuhan pasti do adok suku-sukun akka nasongoni alai nuaeng Roma alus ternyata Allah tidak diam ternyata Allah berbicara Allah hadir dan kehadirannya bukan kehadiran yang biasa amang dan inang alai nunga di patorang nakingan sumilam bercahaya sedemikian rupa Allah menyatakan dirinya dalam Yesus Kristus cahaya kemuliaan Allah jujut jala ragam najulu pabahen ni debata makulingi akka amai marhiti-hiti akka panurirangi alai akka arina parpudion dipakulingi do hita marhiti sian anaki hujaha di bahasa Indonesia setelah pada zaman dahulu Allah berulang kali dan dalam pelbagai cara berbicara kepada nenek moyang kita dengan perantaraan nabi-nabi maka pada zaman akhir ini ia telah berbicara kepada kita dengan perantaraan anaknya. Ini penting amang inang. Berulang kali Tuhan berbicara melalui nabi-nabi. Daftar nabi nataboto na adong bukuna matse gudang. Alai naso adong bukuna pe gudang dotong muse amang inang. Melalui mereka Tuhan berbicara. Allah tidak pernah menyerah walaupun manusia menolak. Ya membiarkan. Dan olo maparrohahon aha na ni pasahat ni debata marhiti akka panurirangi. Bahkan sering menolak, berpaling, ya meninggalkan Tuhan. Tapi yang menarik amang inang jalana arga di hita, Tuhan tidak pernah berhenti. Ya, ala naso berhenti ido ibana gabe dipatuduh ma silam khasangapon ni debata. Cahaya kemuliaan Allah di tengah-tengah kehidupan. Hupatakas amang inang ayah hado padohan manang ahado lapatan nau bagas siap padohan kemuliaan Allahon. Sian padohan apaugas ma aupagas ma. Lapatanna ada pancaran sedemikian rupa. Jamologa barhon nakingan songon silam manang kilat ya ketika mau datang petir sedemikian rupa. Cuk, ya seperti itu.
Sinar yang keluar dari sumber cahaya itu sendiri. Nah, songoni rupani topuk cup, ya. Nah, karena itu amang inang kita pahami yang dinyatakan oleh Tuhan itu kemudian setelah berulang kali tadi, ya, ada datang ke tengah dunia yaitu anaknya Yesus. Bukan sekadar pembawa cahaya biasa, molonakis sebuah sinar dona mardapotok kamu akamanginang, ya, mardalan naki mardapotok kamu nak daksongoni. Yesus bukan reflektor na biasa rupani dipakai di akka kendaraan songon nama baik torang, mana baik torang dan songoni anggo nanidok na diso silam. Tetapi Yesus adalah pancaran langsung dari Allah. Dak perantara buti ibana alai di bagasan ibana. Lapatanna songonon akka amang inang. Molo naing tatadda debata na mengasihi itu sudah ada dalam Yesus. Molo tatadda naing taddaut debata na mengampuni bui berengota di bagasan diri ni Yesus Kristus. Molo naing tadaot tadi batana olo memeluk merangkul sedemikian rupa, merangkul orang kecil, orang papa akan hacitan amang inang. Lihat dalam diri Yesus Kristus. Jadi dia bukan sekadar cahaya begitu saja, tapi dia adalah Allah itu sendiri. Kita mau lihat bagaimana Allah setia di tengah penolakan dunia. Ayo kita lihat juga di dalam Yesus. Songo dia pabahin ni zolma tu Yesus na menolak, ya, tabereng songo nima memang pahit ni zolma alai ima tabereng sikap natakas sian Tuhan ta Yesus. Ketika membaca dalam bahasa Indonesia inang padohanon berulang kali dalam pelbagai cara dan berbicara gabi huingok dosada ede na populer di tahun 80 akhir mau nate 80 akhir na sinoraton ni amatta ubi mesak. Tamu do teh dia ubi mesakon utana sian rote NTT. Ya dakya memang ido ibana manang nadio ugamona alai gudang madok terhirana saha prosyaud do hita do ibana. Ahama edde na sinuraton nai na apitu padohanon. Adong na marningok nai alai dok naki berulang kali. Berulang kali aku mencoba selalu untuk mengalah demi keutuhan kita berdua. Walau kadang sakit. Tagotap inang. Allah Nabi ikuti ada tamparan di sini ya. Kalaulah memang kita berpisah, itu bukan suratan. Gotak muse tasunang palilikku. Pulangkan saja aku pada ibuku atau ayahku. Lanjut muse. Dulu bersumpah janji di depan saksi. Namun semua hilanglah sudah ditelan dusta. Stop. Ahamana tabereng amang nasinura ni obi mesak dison. Berulang kali aku mencoba selalu untuk mengalah. Wah, sampai di sini masih bagus amang dan inang. Demi keutuhan kita berdua, walau kadang sakit, ya sama seperti itu. Alai dingo iba nama bekas tamparan, di pipiku ada bekas gambar tanganmu. Sering
kau lakukan bila kau marah, menutupi salahmu. Baru digobar mamuse sarupa weko dohot unggas na dijual. Ya, unggas burung ya. Kalaulah memang kita berpisah, itu bukan suratan. Pulangkan saja aku kepada ibuku atau ayahku. Dulu bersumpah janji. Wah, ada janji. Tapi sekarang bagaimana? Namun semua hilanglah, sudah ditelan dusta. Namun semua tinggal cerita hati yang luka. Amang inang mula magabaran nihita zolman waing berulang kali memang adong ya, tapi pada akhirnya dia menyerah sedemikian rupa lalu dia berkata, udahlah pulangkan aku ke orang tuaku. Tapi Tuhan amang inang yang penuh kasih melampaui kebiasaan atau sikap kita, dia tidak membiarkan kita atau dia tidak mengatakan ayo kita berpisah, tapi Tuhan kita itu mengatakan dengan cara tertentu, aku sendiri yang akan datang, bukan lagi melalui nabi-nabi atau orang-orang di tengah dunia ini. Alanido raberengotta akamanginang, ya, kalau hati kita dilukai berkali-kali, lalu kita habis akal, kita mundur, kita menutup diri, kita berhenti berharap. Tetapi Tuhan tidak seperti itu amang dan inang. Manusia menolak Allah, tetapi Tuhan tetap datang. Manusia menolak para nabi utusan Tuhan, tetapi Tuhan tetap mengasihi manusia, bahkan sampai menyalibkan anaknya Tuhan Yesus Kristus. Tetapi Allah menyinari dunia ini, dunia yang gelap, dengan cahaya daripada Tuhan sendiri yang ada dalam Yesus. Tabunak kipadok na yat kamanginang di padohan ni surat Hebron, diselesaikan dosa, lalu dia menaik tu inganan na sangapi. Itu dilakukan oleh Tuhan Yesus. Asa malua kita. Nak penaking adong akahajugulon, adok penolakan, adong na menyakiti, alai taboto kasih Tuhan itu, dia benar-benar ya datang ke tengah dunia mabuan sinar. Amang inang di ayat na patuluhoni di dokko jala di usung do parluhutani, marhite-hite hatana na marhagugo oni. Dan yang menopang segala yang ada dengan firman-Nya yang penuh kekuasaan. Yesus bukan hanya terang rohani di gereja amang inang, dakola ditiki beribadah bersama kita di gereja. Walaupun itu perlu, memang kita harus bersama-sama dalam persekutuan. Ia menopang hidup sehari-hari melalui ekonomi kita, melalui pekerjaan kita, melalui keluarga kita. Doa kapakku basiot tapi lapatan ni ahak kamanginang. Mulutung adong pe akka nagoyah na terganggu akka atau mungkin adok songon na sidik sautik. Alay tayong ma. Hidup ini tidak jatuh ke tangan nasib dunia. Alay tu tangan ni Kristus dohita. Alanong adok Kristus dilewat Tuhan tayo. Molo luja kita, molo adok perupanya kabiban pikiran di kita. Alapi kita ditopang dan dipasobbo, tidak dibiarkan begitu saja. Jala idon waeng mabayan sinodang manang ido gabi silam na dok nai mabayan di hita adong sesuatu na menyegarkan tetap amang dan inang di tonga-tonga ni kehidupan tahun. Molo tago barho penaking adong akana hulum memang alana so adong akka penerangan di si. Ya mereka bersabar tapi gido tong di tonga-tonga ni akka bencana ibu tong nasida marid di akka dongatai. Alelam tatabay matau rupi madu akka dongata na di sini. Mulu salau adong lupe dongatara are tanggal 5 neng borhat tu daerah Tapanuli Tengah
jala nga dicanangkan molo adong naneng sile honot tak kamanginang nabui ya mengurupi akadongata na di tapanuli tengah ya melalui sahala situata naborhat tu tapanuli tengah boy suku kamu tu konsistori jala di tonga-tonga ni kehidupan sehari-hari nak ingataguari saya adok akka hakulumun bukan karena tidak ada lampu tapi hakulumun alani situasi tapi Tuhan telah mengatakan dia ya datang sebagai terang di tengah-tengah kehidupan kita sehari-hari. Alanima amang molotung naking dak pola hupar rohokian hape arung du ede lilin perdamaian di edehon dongata las marohata. Anggo lilin naking ngamito pate mito do he ngamito pola piganay na malilinon ison noheng ali anggo lilin na sa naking ngamito. Tapi lilin di situ adalah simbol amang inang yang menggambarkan melalui kehidupan kita akan ada terang di tonga-tonga ni kehidupan non. Alani sotung hola dihita ngalas rohata adok tuhata naro tu portibion laho mangalehon hangulua dihita alai hita pe iktor buanot tado tu tonga-tonga ni ngulu cahaya tidak menunggu gelap hilang amang inang. Tapi cahaya justru hadir di dalam gelap. Bodo rata tu siate. Cahaya tidak menunggu gelap hilang. Alai sabalikna cahaya ido naro tu inganan nahulumi. Berarti kita hadir di tonga-tonga ni nahulum asa torang, asa bercahaya, asa las rohani akka nahumaliak kita. Lalu kemudian di tonga-tonga ni nguluta kita bukan sumber cahaya ingotot tadoi, tetapi kita dipanggil, dijauh untuk memancarkan, memantulkan cahaya. Itu berarti amang inang ada kejujuran di tengah ketidakadilan di Portibion. Siap kita adong kejujuran, baru diterangi ma akka ketidakadilan. Ada kesetiaan. Kesetiaan ini sekarang yang sedang digugat di tonga-tonga ni kehidupan ni. Hampir di sudi aspek kehidupan kesetiaan di tempat kerja terhadap teman sekerja, tim kerja, ya. Aduh amang inang baru dope hita tersongok rupane mabigi. Amang dak setia tu panggilan tugasnya ayah dan anak. Ya, terpilih sebagai pimpinan daerah di satu tempat tetapi justru bersekongkol nasida ya tidak setia untuk tugas panggilan itu justru mangulahon akka nasopatut sibuatonna. Amang inang kita bukan sumber cahaya tetapi kita dipanggil untuk membawa cahaya pengampunan di tonga-tonga ni akka nagudang luka. Pengampunan nomor namol mura amang dihita no ingate. Saya sasuk kudo rupane iko piga hali do hita mengampuni. Saya dong dumu saya merdokon bermain-main 7 kali sedia di nake. 7 kali 70 dia tong-etong mani sedia di 7 kali 70 teh. 400 10 410 ngau 410 saya dah au mengampuni. Tong dope dangulun amang jotahe ipautoto dirine naroha aidak persoalan matematis ya te sutung tapi kerupan piga hali dalam arti hitungan matematis tidak alai ikut terus dakya meradi saboha-boha pe molonak king adong diro si berulang kali Tuhan ini ditolak tapi Tuhan tetap ya memikirkan jalan atau mabai jalan yang baru. Dan saya pikir seperti itu amang inang yang sudah diterangi oleh firman Tuhan. Kalaupun kita sudah berulang kali mengampuni orang lain tetapi belum mau berubah, ya jangan berputus asa tetapi mohon hikmat supaya seperti tadi itu ada cara yang lain Tuhan buat. Ada cara yang lain diajarkan untuk kita. Laho mengampuni maka holongi dongan na mungkin saya mengarsai kita. Na perpudi sahali amang inang
amang dan inang di tonga-tonga ni ngulu, molo tadok nakingan terang itu sudah datang. Dan terang itu adalah Yesus Kristus. Kita sekarang ini juga sedang dipersiapkan amang inang, bahwa kita akan peduli dengan peran keluarga. Keluarga sebagai tempat pembinaan iman. Terang itu harus ada dalam keluarga. Sotung abai kita akan mulai bentuk-bentuk kegiatan di tongani jabut tabi, di tongani keluarga tabi, bohado mabain asa tetap mengulu cahayai, mengulu sinari, bui dinikmati sudi anggota keluarga. Itu harus benar-benar kita pikirkan, kita lakoni, asa sahat kita menjalo silam. Hasa ngapon ni debata marhiti Yesus Kristus, nama bain sonang nguluta di Portibion ale lumubi sahat prodi ngulu salilingna. Amin martang yang mahita. Mau lihat madiho ali di bata amanami las dorohanami di bagasat tikion bui kami tolhas sahat tu pesta paduahon marningo hatu tubuh ni anakmu Yesus Kristus. Di paingok dohami apala di wornginon anakmu Yesus Kristus matutu dalan harorom tada holong ni roham nabalgai molope sai di alo sai di pasobu portibios saliling nai alai di bagasan anakmu Yesus Kristus tolhas maholong mi mabuan haluaon tuhami jolma ali Tuhan patugu rohanami di bagasan anakmu Yesus Kristus. Asamiak kami di bagasan sodang nasiakoi, sodang ima totong di bagasan ngulun nami, mabelas rohanami mangulak kasiulon nami, mabesonang rohanami rap doh akka dongas saripe doh akka ianak kosongoni sudi tahe, doh akka ale-alepe, asima roham ali Tuhan. Pargugui mahami tong patol hasson sinodangi, silami hasanga pemiali Tuhan tutonga-tonga ni Portibion mauliate madiho asiroham ali Tuhan molutung adong pe akka pergumulan pribadi namibe di akhir tahunon di paingot hodo hamile Tuhan asa marsiho tuho asa marhiti-hiti hamile Tuhan bui tugu makiri makanauli nadenggan mauliate madiho Tuhan satu tangamu masudi akka dongan naung makalujahon kegiatan nami mabayan pesta Natal gabungan pasu-pasu ma akka ama ina do akka panitia Natal nami pele Tuhan naung paradihon lehot tong dinasida hiras ni roha asima roham ali Tuhan nami di bagasan anakmu Yesus Kristus tangihom mahami amin. Tapasahat ma piliatta mari di mahita baritahon di dolok. Tahun ditolong nang tubuh Kristus
koma piliata. Ali di bata ama nami na di banua gijang. Odo harorwani saluhut silehon-lehon na dinggan. Do nasa uli basa na mauli utus. Pasaat kami masyan na nilehon mitu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na khusus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasyak kami pilihan non. Pati bulok karajaumu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu kami. Asalam girgir kami madok mauliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen rap mahita mangidohon di tangyang ali aman nami. Ali aman nami na di banua gijang. Say pinurbadia maguarmu. Say Roma harajaunmu. Say sauk malomoni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Leo matu kami sadarion hangulwa siapari. Say sama dosa nami songok panesa nami. Dosa ni dongan namar dosa. Tuhan, unang kami tujuan pengujunan, palua mahami siapa aku. Ay hodo na punah harajaun, dot agugun, rodia sangapon saliling nililing na. Amin. Jalo hamuma pasu-pasu siya debata amata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakot Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama buhina tuho. Jala dipasaorkon madamena tutodim. Selamat Natal madita sudi amanginang. Selamat Natal. Songon na adong dia carat taida adong dope udut ni akananaing si ihut tonot talani pinasaha matu panitia lako menguduti ulauta. Sabar mahita. Dan Ina. Tadi bagus gak kurnya? Tepuk tangan gak yang di belakang? Kita kasih tepuk tangan buat Korama Ina hari ini. Gospelnya keren. Nanti ada beberapa acara singkat, jangan khawatir. Makan malam sudah disediakan, jangan khawatir. Namun sebelumnya kita mau sama-sama nyanyi ya lagu ini. Siap? Kita mau nyatakan Tuhan kita lahir, Dia lahir. Dia lahir untuk kami, Dia mati untuk sama-sama semua. Dia bangkit bagi kami semua. Dia itu Tuhan, Dia itu Tuhan kami. Dia itu Allah kami. Dia Raja di atas segala raja. Sekali lagi Dia lahir, Dia lahir.
dari hati kita. Amin. Baiklah, kita masuk pada perayaan singkat pada malam hari ini. Kita akan mendengarkan kata sambutan dari Panitia Advent Natal Tahun Baru HKBP Mampang, Nyonya Nainggolan Betty Boru Simangunsong. Cek. Horas. Horas. Selamat Hari Natal. Selamat Natal. Selamat Hari Natal untuk kita semua, Jemaat HKBP Mampang, terlebih khusus Ama dan Ina yang merayakan di tanggal 26 Desember saat ini. Kita bersyukur ada waktu yang momen Tuhan kasih, kita bisa bersama-sama berada di tempat ini merayakan Natal bersamaan dengan Natal Paduahon HKBP di seluruh Indonesia. Ya, Natal itu bukan sekedar momentum tahunan, Amang Inang, tetapi kesadaran hati yang terus hidup, bukan momentum waktu sesaat, tapi menjadi warisan yang terus-menerus menghidupi kehidupan kita sebagai orang percaya. Ketika Kristus yang sudah datang ke dunia memerintah dalam damai sejahtera, menyemangati hidup kita agar kita belajar mengabaikan ego dan diri kita dan memberi ruang bagi kasih kepada yang lain. Pada saat ini, tema Natal perayaan Ama Ina diambil dari tema PGI, yaitu Allah hadir untuk menyelamatkan keluarga. Menyelamatkan saya, menyelamatkan juga Amang Inang di dalam keluarga kita. Dan juga pada hari ini tema Natal kedua, Paduahon pada hari ini adalah Jesus do silam asangaponi debata. Maka hal ini memotivasi kita untuk dapat hadir sebagai terang dalam keluarga dan juga orang sekitar. Oleh karena itu Panitia Advent Natal 2025 dan Tahun Baru 2026 mengambil bagian bersama seluruh Ama dan Ina di HKBP Mampang untuk berbagi kasih dengan jemaat HKBP Mampang dan orang-orang di sekitar gereja HKBP Mampang berupa bingkisan Natal. Kegiatan ini akan dilakukan oleh panitia yang akan disupport juga oleh Parhalado HKBP Mampang pada tanggal 31 Desember nanti. Pada momen ini juga saya sebagai mewakili dari panitia ingin mengucapkan apresiasi dan ucapan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada seluruh jemaat yang ikut serta dalam kegiatan perayaan Natal Ama Ina 2025, terlebih secara material, moral, dan waktu. Terlebih khusus juga untuk para pengisi acara, kepada Ina Hana untuk drama kolosal nanti yang akan ditampilkan, Ina Hana aka dongan mamaku ya, Najolo, dan juga Punguan Lansia. Yang ketiga juga tim penari Punguan SPH HKBP Mampang, lalu seluruh anggota Ama Ina HKBP Mampang, juga liturgi, juga tim musik pada saat ini yang mensupport ibadah kita dan juga seksi kur, juga tim panitia dan Punguan Ama Ina, Naposo, remaja dan sekolah minggu yang telah bekerja keras dalam persiapan sampai perayaan. Yang hadir, yang paling kencang buat Tuhan Yesus. Amin. Sudah siap puisinya? Orang tua kami sudah siap puisi, deklamasi, ini luar biasa. Kalau orang tua kita udah maju ke depan, kita harus tenang dan menikmati. Lalu dalam hati harus bersyukur, Tuhan kami masih bisa melihat orang tua kami. Kita akan saksikan penampilan puisi deklamasi dari Lansia. Mohon bersiap, setelah ini drama fragmen Natal persembahan Ina Hana. Tes manis, tes pahit. Cek satu.
tetap ada terang di tengah dunia yang retak. Dunia ini terasa berbeda dari masa muda kita dulu. Berita penuh luka, perang mengancam bangsa, banjir, longsor, gempa bumi, dan hati rakyat penuh retak karena penuh luka. Kadang aku bertanya dalam diam, masih adakah terang untuk zaman yang begini gelap? Aku pun bertanya hal yang sama. Ketika melihat anak-anak mencari arah, orang tua memikul beban, dan begitu banyak yang berjalan dalam kesepian. Namun setiap kali aku menatap salib, hatiku berbisik, ya, terang itu masih ada. Terang yang datang dari Dia yang lahir di palungan. Kita telah melewati begitu banyak musim. Musim kehilangan, musim air mata, bahkan musim ketika doa terasa tidak terdengar. Namun satu hal tidak pernah berubah. Tuhan selalu menemukan jalan untuk menyentuh hati kita kembali. Yang di tengah yang lagi kuat, di tengah dunia pasti benar, di tengah sakit yang melemahkan, di tengah usia yang tak lagi kuat, di tengah dunia yang tampak tak pasti, Tuhan tetap berjalan di sisi kita. Kadang langkahnya sunyi, tapi penyertaannya nyata. Ada banyak hal yang hilang dari dunia ini. Kedamaian, kesederhanaan, kasih antara manusia. Namun di tengah semuanya itu, Natal datang seperti bisikan surgawi. Jangan takut, aku menyertaimu. Dan bisikan itu, Ibu, menguatkan kita, menyembuhkan luka yang tak terlihat, menyalakan harapan bagi kita yang hampir menyerah, dan mengingatkan bahwa Tuhan tak bergantung pada baik atau buruknya keadaan dunia. Ia setia selamanya. Tuhan Yesus, di usia kami yang menua ini, ketika langkah semakin perlahan dan hari-hari terasa lebih singkat, kami memohon, jadilah kami damai. Jadilah kesembuhan bagi luka yang tak terucap. Jadilah pengharapan di tengah zaman yang kacau. Dan jadilah terang yang membimbing kita di sisa perjalanan hidup kita ini. Di tengah dunia yang retak, Natal ini kami berdiri, bukan dengan kekuatan kami, tetapi dengan iman kepadamu, ya Yesus. Engkaulah terang yang tidak akan padam, kasih yang tidak akan berubah, dan pengharapan yang tidak dapat diburu dunia. Bimbing kami ya Tuhan, hingga langkah terakhir kami berakhir dalam pelukan-Mu. Amin. Tepuk tangan untuk lansia. Tunggu dulu ya Inang, tunggu dulu. Boleh kenalin dulu dong, ini kan dilihat seantero dunia.
Coba Inang tunggu, jangan pulang dulu. Kenalin dulu Nyonya Boru, Opung apa? Iya. Nyonya Simangunsong Boru Tahayan. Opung Karisa. Kenalan lagi. Nyonya Tampu Bolon Boru Tahayan. Opung Kaila. Inahanna. Selanjutnya. Nyonya Besi Mamora, Boru Marbun, Opung Sela. Yeay. 6 Boru. Lanjut Opung. Nyonya Pangihutan Sibuea, Boru Tampu Bolon, Opung Timoti Sibuea. Nama pahopunya udah seantero dunia ya. Kita berikan aplaus untuk lansia. Terima kasih Opung. Iya. Sudah siap yang selanjutnya fragmenta? Sudah siap? Sudah ya? Oke. Kita akan saksikan selanjutnya drama Fragmenata persembahan dari Ina Hana. Ketawa lu. Dalam sejarah manusia, Allah melibatkan keluarga pasangan Maria dan Yusuf di dalam karya penyelamatannya atas seluruh umat manusia. Meskipun tidak berjalan mulus, Yusuf sebelumnya hendak menceraikan Maria secara diam-diam, tetapi mengurungkan niatnya tersebut setelah mendengarkan perkataan malaikat dalam mimpi. Kesediaan Yusuf mengambil Maria sebagai istrinya menunjukkan keterbukaannya sebagai orang yang percaya akan janji penyelamatan Allah dan mengharapkan kedatangan Sang Immanuel. Yusuf mengambil Maria sebagai istrinya, menunjukkan keterbukaannya sebagai orang yang percaya akan janji penyelamatan Allah dan mengharapkan kedatangan Sang Immanuel. Yusuf meyakini perkataan malaikat dalam mimpi sebagai kebenaran bahwa Allah sedang mengerjakan karya penyelamatannya melalui keluarganya. Maka bersama Maria ia pun menunjukkan bahwa keluarga yang taat kepada Allah dapat menjadi saluran kasih dan keselamatan bagi dunia. Kelahiran Yesus Kristus di tengah keluarga
serta cara Maria dan Yusuf mengubah relasi keluarga mereka dalam terang kehendak Allah sangat relevan untuk memaknai berbagai krisis yang dihadapi keluarga saat ini. Krisis keluarga antara lain adalah perpisahan dan bahkan perceraian, kekerasan dalam rumah tangga, masalah ekonomi, judi online, pinjaman online, narkoba, individualisme, dan materialisme. Songon pandok niaka na tua-tua tahe pitu batu martidi halai sadado si tahun nadok do au boru sia kangen mon mada amo nama tean ama nagabe panggatim dia kaanggi nang ibotoki macai godang donalau upasahat tuho ilun nang basa-basa nani lehona tuau dangku persuada basa-basa ni Tuhan nani lehona tuau halai saonari namasi haldoau hamong romaho among satokin pe dini pikir asahu pabua nadiro haki haulau among satokin bedini pikir hasa sombu si hohu jala apus mailuki hacit nai pambenan yaka paribakot tuau akan namora do alai dangulo mangurupi tiki parmoding ni damang dainang dituhuk kodo sude tuau asa kupadimun-dimun aka anggi ibotoki marhacit-hacit doau adian dot bonin as dung maherbang sombong semuanya. Akang, ay dia dot babagian ni omak dot bapay. Ay solo ho mga mabagi to hami. Na jukat maho. Alay na ho mangrusi omak dot bapay ke. Alay pamangus do ho. Ay so ko to akangon. Ditadikon Bapa no o manahinan jabu tano maraek tano mahiyang hake saunari dang tarida be manangaha tohodoy yanggi ditikim moding bapak dainang marsikola dohamuna sahat tu namar sahid di dulu hamudo rodo hamu mengalir persiubatna di ate-ate kon mas sudenai. Ay nang di mapoto-poto hani. Eta kasong ko masok ko ni. Tumakon mahanalaw. Tu Bali, tu Singapura. Masipin selfie hani idalani. Tarho nama ngurupi. Eta. Hacit na
pabeni palibakot wau. Tondini zamanon manegai parumatanggaon ina pahabison hepengna melebihi hepeng naro dan suami yang mementingkan diri sendiri dan berfoya-foya. Tondini zamanon mangago nang rohani dakdanak gabe mangalo nang tunatoras. Boy parsadarian berselancar di media sosial alai mamerek omakna dang olo. Akada danak namangalo tunatoras parngoluan ni jolma dangolo manangihon hatani natoras dang olo marsiajar holan saimar selfie holan saimar meami dang parduli tu masa depanna. Dang diboto songondia natoras mangalului papunguhon hepeng asa sude berhasil aka ianakon alai aka ianakon dang adong manerge natorasna. Amang jo bunga juk ni roh hakim ganu pari o terlebak mulak sekolah. Kuda, ano diremenya udah bah. Hidup. Ibu ngaon, lah sodong gue etikam gue bereng. Mar selfie kok, otakmu kosong, Gayam sira gaya artis, luar biasa. Wah masa depanmu haduan bunga. Mama, saya tadi baru pulang sekolah, Mama. Semua dicampuri Mama urusan anak muda. Yang ini tidak boleh, yang itu tidak bisa. Aku cemburu melihat teman-temanku. Teman-temanku bebas, tidak pernah dimarahi orang tuanya. Kenapa sih Natulang? Orang tua sekarang ini semua dibatasi. Tidak boleh ini, tidak boleh itu. Mama sih ketinggalan zaman. Nanti kami Mama mau pergi dengan teman-temanku. Sediakan aku uang jajan lebih. Kami mau ke kafe kenangan. Dengan teman-temanku juga mau ke Starbucks. Lama sih. Mama marah-marah melulu sama saya ya. Orang bebas, saya tidak bisa bebas. Gampang itu Natulang. Zaman sekarang ini media sosial juga sudah bisa kita dapat uang. Kalau aku di mana? Nanti
main Facebook Pro, main TikTok, main YouTuber. Tidak perlu WhatsApp. Betul itu Mama. Dengarkan itu Mama. Benar tidak, coy. Yes. Kami pergi dulu ya Ratullah. Dadah. Songonima parngoluan ni akada danak mangalo tunatoras di zaman noaengon dangolo perohana marsiajar say holan mandongani si meta apalagi dumenggan parngoluanna so diingot be ala ni natoras do apala nungalam di boto margaya saya dipikir nama natoras na kampungan ketinggalan zaman. Tes. Udah. Halo Dak. Yuk, besok kita ke Tamsit ya. Marhui. Baju baru lah. Kan Dang kita mau pola. Natal. Dang buyawah, dang lo kebeku. Dang mah. Latihan kurma. Beta hamu markor. Gua biar rotasna. Asal Oi, latihan madam. kita markor. Molo mardata la no mardres ko do hita. Dang bah. Unang johon na makatay hamuna. Pola. Latihan kita markor. Asa jalan-jalan kita ke Tamsit. Yo. Ay, paano itanong si Marsiraga pita, happy rohat na maraga-maraga. Ulang pola ah. Pasobu di sieda. Unang punian. Apala sahali do hita sa tahun marnatal. Apala pijam. Pijam baju lain. Asa bagakan non hita marnatal. Barita Natal taringot tu kesederhanado. Taringot tulas ni rohad rasa syukur. Wah, sa pole ko pak sote ko marsiraga pita happy rohatan nong. Say maragam-ragam. Marseragam hita, happy nong maridipe, tongdang sadar rohana. Suara nabi susada, sibuk suara nabi. Pasal budi sieda. Unang dohot yan nomor foto. Ido unang dohot na Tapi ruano foto tayo. Lo. Udah belum? HP, holan baju-baju HP di hatai hamuna. Ya marede, saya pikiri hamu. Pitor rara doh ida. Holan na beda-beda doh bebel-bebel gahot carita. Rara caritam. Memang kalau na berbeda doh. Bubar petaho. Sailoja para diri. Udah ya. Sailoja para diri rineng marnatal hapi so berbaju baru. Gabi so baga ano penampilan niba. Wamay. Ni mada. Lama tang do biar nang do biar. Dam. Ikaw latihan kur dihita, latihan kur. Kamu kadongan roh kamu tuh son. Asa marsiajar maret dihita. Asa baga ano negdeta. Unang baju te baga-baga HP det terang suman. Ido kan jadi somma kita asa maret dihita. Somma jo mulai dua. Tu somma jo mulai dua. Sini. Enggak. Kir. Tu somma kamu mulai dua. Pajono kamu tuh son. Muru kau tuang giku. HP neng marnatal. Madok maho tuau. Ngairan narok ko jabuku ase motoho. Marsa kau ibay boruku. Mana yang dua? Ayo. Murdak panto makku da bainan. Merebada yo do makku bakini ya luhi ro setiamu. Ani badal. Apalagi mah? Mulu om. Aku apa? Ini. Coba lihat. Bahasa muruki ho. Bener buat tong gawi muruki mau. Esa katok kata tuh ho. Ya. Songonon maharoro ni Jesus tu portibion mabuat dame
tajakkon ma Yesus ditongani bagas tabe. Songo ci Maria dohot si Joseph. Dia do pidotong pergumulan batin, alai olo do nasida, majakkon si palua, sorang ditongani bagasna. Ala sakap ni debatadoy. Songo ni manyan, hita majakkon si palua, sorang ditongani bagasta. Asa dame bagasta, punguatta, akan namarhaha maranggi. Allah menghangatkan keluarga kita. Atong rap mahita, hamu ale amang dohot minang. Majak. Marede mahita. Kanan, kanan, kanan. Jupang musear mesnai halu tuni hata jesi nati nongot isi surgoi hebatu hitam hasta apa ni debata dame dame madi mas wasi rohani aduh Dongan sudah lehemi kita song pamada danak nadisi nati nongoti parasi rohai debata amai asang apa ni debata dame dame madidol ma bereng sifat ni rohani debata Kita berikan aplaus untuk Ina Hana. Kok nggak nyawer? Ternyata nunggu saweran. Musiknya keburu stop. Kasian amat. Ulangi ya. Tetap semangat untuk Ina Hana kita berikan tepuk tangan. Op, mau perkenalan juga? Iya. Oke, sambil kita tunggu Deborah ya. Kalau sudah siap tolong kasih kode. Mana tadi pemain-pemainnya? Boleh maju ke depan. Mau mendunia juga, ayo. Ayo. Iya. Mau kasih tahu opus siapa? Iya. Iya, Ina apa gitu. Siap? Siapa duluan? Boleh kenalin ya? Saya Nyonya Napitupulu, Boru Manurung, Opung Brian. Kalau saya Nyonya Napitupulu, Boru Tampu Bolon, Opu Xavier. Kalau saya Nyonya Suparno, Boru Pardede, Opung Belpa. Saya Kurang kencang. Saya Nyonya Siregar Boru Hombing, Opung Timothy. Muluau, Nyonya Tampu Bolon, Boru Tahayan, Opung Keila. Saya Nyonya Utajulu Boru Naibaho, Mama Riana, belum Opung. Saya Nyonya Simanjuntak, Boru Mangunsong. Belum punya cucu dan belum opung saya, masih SMA. Deng deng na da da. SMA lansia. Ada inak. Muluau, Florina Purba, kekasihku Pendeta Robert Pandiangan. Opung Margareta. Terima kasih.
Kita kasih aplaus untuk Ina Hana. Boleh kembali Inang, Opung. Udah siap Deborah? Oke. Sudah? Sudah mendunia ya? Sudah ditepukin sama Pak Hopunya di rumah. Selanjutnya, mohon bersabar ya. Ini saking semangatnya loh. Kita akan saksikan penampilan dari Ina Deborah. Saat tiada yang dapat ku genggam, kau ajarku menggenggam tanganmu. Saat semua tak sejalan rencanaku, ku melihat rencanamu terindah. Semua yang terjadi membuatku semakin indah di matamu, berharga bagimu. Walau ku belum mengerti apa yang aku alami, suatu hari nanti ku tahu ini terbaik bagiku. Saat tiada yang dapat ku genggam, kau ajarku menggenggam tanganmu. Saat semua tak sejalan rencanaku, ku melihat rencanamu terindah. Semua yang terjadi membuatku semakin indah di matamu, berharga bagimu. Walau ku belum mengerti apa yang aku alami,
tes. Kita kasih aplaus dong Ina Deborah. Kreatif banget ya. Enggak pakai mic dia loh. Ini boleh kenalan dulu tolong, ini mendunia tahun ini. Iya, tolong kenalin dulu mama siapa. Cepet ya, tapi cepet ya. Iya, ayo. Ya, tapi kenalan juga nggak ada dalam narasi. Ayo. Hora sama Nginang, aku Mama Datan, Nyonya Manulang Boru Simbolon. Hora sama Nginang, aku Mama Karisa, Nyonya Butar-Butar Boru Simangunsong. Hora sama saya Mama Stella, Nyonya Sitwa John Simamora Boru Siombing. Selamat malam Mamang Inang, Merry Christmas. Saya Kartina, Mama Verina, Nyonya Sintua Manalu, Boru Simanjuntak. Hora sama Nginang, saya Mama Erika Silalahi, Mawar Boru Sirait. Selamat malam Mama Nginang, saya Mama Marsio, Nyonya Siaan Boru Manalu. Selamat malam Amang Inang, saya Mama Jeremy, Nyonya Nainggolan Boru Sinambela. Selamat malam Mamang Inang, saya mamanya Sarah, Nyonya Pandiangan Boru Pangaribuan. Terima kasih, boleh kita kasih aplaus untuk Ina Deborah. Terima kasih untuk penampilannya. Semoga nggak cuma ditonton ya, apalagi ini pasangan-pasangannya ya. Tadi ya, tolong ada damai sejahtera, kasih sukacita dan sebagainya. Dan ada pelakor tadi loh, itu yang bikin ger gitu. Jadi semoga bisa memberikan makna untuk Natal tahun ini. Untuk setiap keluarga, khususnya sama Ina di HKBP Mampang. Dan penampilan terakhir yang tidak kalah serunya, kita akan saksikan, sudah siap? Oke, Christmas Dance persembahan SPH HKBP Mampang. Oke, siap? Merry Christmas! Check
Ada yang mau tambah? Ada yang mau ikut maju? Ada yang mau ikut nyanyi nari ini? Hah? Bagaimana? Sekali lagi? Oh iya, kenalin dulu. Kirain karena udah mau makan jadi olahraga dulu di depan. Boleh kenalin dong, ini penari-penari yang luar biasa yang mau ikut Zumba nanti gimana jemaat kita ini udah di dunia ini loh. Nanti tolong sekaligus ya kasih tahu hari dan jamnya. Iya. Halo Amang dan Inang, Horas. Horas. Selamat Hari Natal untuk kita semua. Kenalkan saya Nyonya Marpaung Boru Ginting. Mama? Sekian. Oh, Mam. Iya. Iya, saya mama dari Angelika Laura Boru Marpaung. Terima Oke, kasih. selanjutnya. Horas. Horas. Saya Mama Evo, Nyonya Pardede Boru Sirait. Merry Christmas. Horas semua, saya Mama William, Nyonya Simanjuntak, Boru Manulang. Merry Christmas. Merry Christmas. Horas, saya Nyonya Siagian Boru Neibaho. Apa ya? Udah itu aja. Merry Christmas semua. Merry Christmas, terima kasih. Kita berikan aplaus untuk Deborah. SPH. Baiklah, kita masuk di penghujung acara. Nanti kita akan makan malam di GSG. Jadi kami ucapkan terima kasih banyak untuk semua pengisi acara dan malam ini kita akan tutup acara perayaan Natal kedua Ama Inah KBP Mampang. Doa makan akan dibawakan oleh Amang Pendeta. Boleh? Inang Pendeta? Inang Pendeta Suryani Sihite. Martang yang mahita. Aliamanami na di Banu Gijang maliate dohot puji-pujian di pasah rohanami tua depan utuhat di Tikion di palaso dohami marpesta paduahon parningotan hatu tubuh ni Tuhan Yesus jala di patu pahuriam do pren napaduhonon di arisadarion jala marnatal na di hasuhuton ni amadot ina nunga upatu pahami pena satulap nami Tuhan anggiat boy lam tabba pakirimon nami dohot lasni rohanami nunga tubuh ho Tuhan di bagasan di portibion tubuh mohonang di bagasan rohanami salhutna Tuhan lau marsi panganom mahami sien asini rohamdoi paso-paso me Tuhan gabi gugune baru di parnguluan nami mulai temamang nabasa mengasahon Kristus Yesus martanya kami tuho amin. Amin. Terima kasih semuanya. Makan malam sudah disediakan di GSG. Boleh ambil C Bang? Iya. Sambil mengiringi Amang Inang untuk mengambil makan malam,